aja ibu tak. Ya. Tidak. Apakah nilai kayak sudah bisa petikan yang sungai Sari alat tinggi bawah pulau Malang kang kang Madoyola sudah bisa tikang yang sungai Sari akhirnya bode yang buang kapulang layakkan Mayola Lakang nikah dan hinalang mudi padang lama nunggu dulu malang waga sika waga tuang nanda bang lama ngawin sinan ibang lang buat ditampu abang lianan waila ondelati populo de Malang giliran kami sesudah nanakan uang tadi kanan jauh kiri Allah de populo giliran kami sesudah kanan Allah ibarat mandi dalam kandungan itu adalah di pincuran ada itu ikan iyo ganti baganti aku rela walau menderita Allah ada itu ikan iyo ganti baganti kami dapat bang lalu kami pikir biarlah tani kekajian dan biarlah batingkah kami dapat baban mawang bang pikir biar tani kekajian dan biarlah batingkah cuma kami batang nyoma kebisati antara itang dan ado malang mading yekola payah mana nyojenye yang orang buang kapue daerah sungai sarai ado malang bau lengah oleh tapi jangan menapa nonton rasa kayan kok alapa anak tandi ke ajo bisati dan jangan kami iolai orang sekaya kok alapa anak tandi ke bisati oleh kok suwa tidak tubana silo dan jatuh sambil luyup
hendak mungkin kamalu kowi. Aku rela walau menderita. Oleh sambil yupi hendak mungkin kamalu kowi. Tenang penonton narang pasti lawe. Sungguh pun malam dolai malam menjelang pagi. Bakanan tandang penonton rampas sialawe. Semua pun dalam iolai menjelang pagi. Oleh jatu agindo dolai gindo badurale gadang. Dek kita si bunsu indah barati alai. Aku rela walau menderita. Alai dek kita si bunsu indah barati alai. Batal talang malam makan mie batannya. Dia bisa tiga bantu ama bang lengah. Tadi malam dan malam kami batanya. Dia yang bisa tiga bantu ama bang lengah. Laku ditinjau malang lama disigi. Sama seorang ikat bumi mengawantam ke bawah. Siapa nang moka kami laki-laki. Sabalun coba tamu doh malang rindu ajawaya. Oleh kalau dinilai tua mak datu agindo. Saja dapat bantu esa banarami. Kalau dinilai rendah tua gindo. Saja dapat diolai sama narami. Oleh yang dipisah tidak tadi Allah menyapui. Ibu itae babisan jodoh yurang Jambi. Aku rela walau menderita. Ibu itae babisan jodoh yurang Jambi. Siapa nak ketokan ngamulang laki-laki. Kabalun adobar tamu dong manarang rindu ajawaya. Siapa nang mau mangalama laki-laki. Kabalun adobar tamu kato kami rindu ajawaya. Siapa nang mau malang yang pangalan puan. Namun nalang kewe dah malang tutanglah sudah. Dari setiga ngayuang winda jangan bangga sambut. Antan datang awak pi barangkali basi bila. Oleh karena nantun cari tuarang ke sungai Sari. Maada tu agindo babisan jodoh yurang Jambi. Kanya ba itu
jaminan tu santi yang hiurang tua Allahu alam sanang hati. Ai aku rela walau menderita, Hiurang tua Allahu alam sanang hati. Tapi kalau abang lalai mangatoan Ata pumuyuang taroro malawenan kasalah Kabang namang lang mamangatoan Awa juwo gawati malang manal kasalah Datang tampuang bantu ada di muang lokete ada ngai jagunuang ailah dolar peka bangwa makan wanggang etawagian kabumuru pipi anda lisan koang awadoh malang lokasa seorangka oleh aso sasuai bantu aruah do buku sawah hello eko ayun tuang padi mandadi raso sasuai ruwes sabuku sawa elo oleh padi mandani. oleh samo baniai niai ajaran ambung kapue rumah tangga rukun tajajak tanah suci. Aku rela walau menderita, Rumah tangga rukun tajajak tanah suci. Tapa Jawa urundiang dodeng biasa ting. Adima bakelo elo malang adoang iya kola Runyang dabang jangong dolay ada bisa ting Adima takelo elo malang mawan takola Kaya manang hinang hilang awilang sabak Ayu jalan dah jadi bisa diturun ke bawah Ilang latang lang dia oi kang akolay Akian ada dia sumbi dah malam batang baguya Oleh jadi dahulu di tantang itu Ndak diimbawenan kandung kanan joki dari dahulu sering itu dari imbawe kanan joki. Olehlah dua malam di rumah Makadatu agindo Harang ambuang kapue nasib tu Allahu Rabbi Aku rela walau menderita, Olehlah ambuang kapue doleh nasib Allahu Rabbi Allah panamu kami yang ambuang kapue Datang di sagang lodokan giang lah bacurah Lapang namu kami malang ambuang kapue Sagang lodokan dia dah malang lah bacurah Lapang bilang masa batang tunggu Ampe do dia wibu datang dia ampe dia ya Ampe di muamai malang kami bilang Satu depa wajah kato kami Tuhan Allah Oleh nasib sapantun Bak kucih tua Lalu adi tungku doleh tungku patang do pagi
Ahoy nasib sepontu oleh kujang bunga lalu dituntuni oleh petang pagi oleh bulu kusui dolai mato tu do bakalaka cuma nana candu mandang agalaga nasi Ahoy aku rela walau menderita cuma candu mandang agalaga nasi Tantang laki sombong loyang di biasati Obata tupu ko sagalo maulang basadaka Tantang laki kato kami sombong bisati Obata tupu ko kini sagalo yulang badata Saja dini pumulu kumulima dengan dagiang Asal masuk apung lodo malang ampe dodaya Itu windu ke kita mabapang ragia Ampe pumulo kato do kami paragia ayah Oleh bulu kusui dolai kusui garam manarara Cuma nana candu je mandang galaga nasi Ahoy bulu kusui garam mandara cuma nan candu mandang agalaga nasi Oleh datang nana gadang nan gadang lamam biungui Hati bonan ketek lah satu lo malangkahi Ahoy aku rela walau menderita bonan ketek lah satu lo malangkahi Maka Mia bilang mana satu persatu Oh supaya dapat bisa timah Bapak Eda Lakang mi bilang mana satu persatu Supaya dapat bisa timah Bapak Eda Sajadi yung tulang dayung tabana Supaya tanau bisa tiwi bahagia ayah Hati jantung bisa tiwi pada malaku Itu Muhammad kita bisa timah basadakah Siadang Tuhan matunan panglagia Ada bisa jadi kurang-kurang sagang lo buah Oleh datang nan gadang lamam biungui Tipunan ketek lah satu lo malangkahi Ahoy datang nan gadang lamam biungui Tipunan ketek jalan malangkahi Oleh kapuyu lalu rasoe indah takakau Kau kunun loka mangajatu demanti ilari Ahoy aku rela walau menderita Oleh kunun loka mangajatu demanti ilari Tantangan nangok manglang maturunanaya Bisa setiap tadi karena walau Mia curah Tantangan nangok manglang maturunanaya Bisa setiap tadi karena walau Mia curah Kokang tewek kato kami ayah edau Kalau dokar turun do malang ayah Allah
itu palurun tumalang perjalanan Satio tio ayung rando pulang kalamat pulang Tapi bisa tidak malang badatannya jua orang banyak Kalau kami mandangnya tak masuk susah Kalau bisa dimanglang badatannya jua sungai saya Kami mandangnya kalau tak salah Tinggal mana kadawan buang kaku datang di Satya ayungan kamate bun manang buang payah Di sati dia sayang di sungai sahi ada bumuyuang Dengarkan bana dia Allah pada gila-gila Talikai di malang pandang 10 iolai kabar jauh lai jauh tudian tawan alai kabar jauh iolai tudian tawan jangan sakiti tu dari tiku iolai kat tempat indah lai indah gunung Pasaman Pariaman Yaman kota Barasia Barasia kat tempat indah lai indah gunung Pasaman tak bisa didiakan duang beda sungai sahi ada iwangai dengarkan bana juga kamati madonan buang payah ada sayang dan malang orang bisa cimalang mangkorang kamati dia mah madona luas susah Ditarangkan sangat bumuyuang bagi lo malam supaya nak janganlah hidup bayuang sangarui kagawa Pertama minat kecil yuang naik jakutingan kata kami tak masuk Allah yuang malang majotalah Pasti mangguangin di malang di ilianae iolai tantang punago yo padendangan tantang punago yo padendangan ku tak batinggan tuai laui iolai tak siun yo Pariaman kota Barasia Barasia rusak tak siun yo Pariaman
di mudik kampung Rambisati kutu mambang balai nyudamai dalam daerah tujuan kota di masulai tapi tak dinan baik memang awak disanjung jadi puji nyampang tok jatuh kamu mulai jasonan lamu mahilang saja lagi dan diimbau dinan kandung balik batin mbak iolai dia di kiri tujuh di kanan alai dia di kiri tujuh di kanan dan dijaput jika itu orang sungai Saria iolai basa bahati dia kanduang sungai kasihan Pariaman kota Barasia basa bahati dia kanduang sungai kasihan kami saktinya memalang sungai Saria dan bunga supaya tak welok mati wong dengarkan mula supaya tak welok nak mati dengarkan mula segala tingkah laku tolong dopang bangai anak emah satu pangarangai manglang jaku renang orang sini hilang pawang mah dimakan dung wajah dia dan dibilang long satu yuang barang do bakunya kami menyakui dalanya kui tu tadi malam iolai tantang pakaro lai padi masak di laman tantang pakaro masak di laman tek sungai Sari lain lo tu makin dae iolai basa bui ayam bakuruang tu kalaparan Pariaman kota Barasia basa bui ayam bakuruang tu kalaparan pemalau iuang malang salo gadang dia oi sakira iuang malang bung wela kola ala sakira iuang malang bung wela mola punya yuang dia dan dibilang dah punya wang wadah yuang saja dah yululah jangan layung barang kita dan ibu yang hati malang sipai manci indah malang balang awak salam punya juga biar tak punah mangalutuman kandung rangki bisati iolai ayam bakuruang ndak mati gai kalaparan ayam bakuruang ndak mati gai kalaparan cuma nana jale disapui ka sungai Saria iolai malurang ambuang kapuen nak kamadian doan Pariaman kota Barasia malurang kapuen iolai
dia sayang di akhirat nanti yung madonan gua susah ala di akhirat di amani madonan gua susah sagala lobang mga puyuang mado kabagan di amani sagala onan kung mayuang manglang kabasasa konda pijan yung manglang ganggo sungai sagi enan sayang kaulang mawe yung mani dengarkan mula Paaga atin ng kaluang parang sungai saya iolay kito kasamo laysamo de marasoan Kito kasamo yo marasoan kalau dipatuin ng kaluang yurang bisati iolay samo mancapi de capi baju di badan Pariaman kota barasia Samo mencapi yang baju di badan kalau di dunia ada yung bapan kita balik dan dia ay di akhirat ada yung ay kadobang akolah ala di akhirat di emani kadobang akolah di simpang jalan nanti yuang madobeng doe dama dia oi antara osarugo donaga ko yung kito ega de ulah baban de do ya bado tambah sorak lo tadi sayuran banyak iolai ayam jago madu tu disakaya ayam jago madu yo disakayan Basapui bisati ayam bain dua iolai ambuang kapue tu ayam mata turunan Pariaman kota barasia Abang kapue ayam tu keturunan Tambaye bana yuang mawan jado sapadan dang dia oi de dago ade yuang oi bado tambah tanah de dago ade dong malang bado tambah tanah Pagoy bunga kasing guang biaya akan naik dama dia oi kalau kang mati uang lunguin dak manang guang payah ai kalau kang mati uang lunguin dak manang guang payah tapi nan sipai dalai sipai ayam lain dua iyo gak lain jo ayam ko katurunan iyo gak lain ayam keturunan kalau nan ayam dalai ayam harang amuang kapue iyo lain nan kete tu tata mati kasihan Pariaman kota barasia kete matata tu dikasihan itu nabana kami dokang tuan dong bangban kalau yung urang malong bodo de tanah kalau dayuang tuwe dah manglang lo bodo de tanah kalau mati panimbun tanah donan kurang dong malang ai tanah kau no kula go we malang gua susah
Dek kadora joa wadoh malang madoh nangguang paya Ambung kapue ko ayam nak keturunan iolai batang taranam tulai mati bangkian Ai batang taranam mulai mati bangkian tapi lain lo gele ayam main dua iolai antah baliau tukolah malante angan Pari aman kota barasia antah baliau iolai malante angan tapi jalan di sapuilo kami mamau mana yang dia ay dengan bisa timalang mati kia melah dengan tak bisa tiada malang dengan dokan melah nasihat sahaja dia kami dokan tuan ada juang ay pada mati nanti malang ada nanggu apa ya pada kita mati nanti dia ada nanggu apa ya penonton kami dalai kami rang pasilawe iolai secara bayang lai bayang jadi laluan Ai secara bayang nanti laluan Kemati bana dalai beo tukun yang rangga iolai ini ko pujuang doka bauli panggantian Pari aman kota barasia ini ko iyo dalai kabau kamang gantian takkan ada bangai elang di ay tantangan tunodang malang di duyanan koyuang dan pulau mada banyak ayulah alawi do ede ya dah malang sar banyak ayulah karena bangai elang ayuang mada kita minta dong malang ka akingira edo kinto nanti semua pindah ala ka akingira edo kita ka semua pindah Tantung buatan di malang dia paca alebang tantung buang malang dia paca kata nike ado batang nyaman depang nonton tadi dah malang tadang sudah
Apa mungkar sui malang mamu dia panggang Ganang donda mulai balik malam kadia tingkah Oleh kalau dibilang di Malang tuh paruntuangan dogo nasib orang ambung lekap kue kaba akolah oi nasib ang ambong nagkapur kaba akola lanangku mati dulai badan sadang badal kini dogo haram sia haram haram kaba sadakah oi haram sia anak iyo leka sadaka Pasamulah kami keyugang dia luar Kalau batang tunggu bilang pecah dia lidah Ada batang tunggu bang bilang pecah dia lidah Kosong timbang na bunyi yang orang buang kapuat katoe orang tangan di tadi dan luas sambil singgah Sayang orang buang kapuat bunyi dia belum batanya Rai bawa dia doa malam usang berdoaya Oleh untung mujuin di Malang Haruntuannya adalah tabiang dogo ganti kapan dari kapan sabing tanah oi kaganti kapan ialai sabing katana Laratu mangaum di Malang Silanya adalah hijau dogo ganti talakin tu zikirullah oi ganti talakin in zikirullah